Helgi? Já, einhvern dag. Þú ætlar að koma þér í mjúkinn hjá samstagsfólki, heyrðist mér. Já, ég þarf einu það. Þú skráði í hátæðisarpottinn Súsibæni Sjöðlandsbrönd? Já, það rétt. Ég var að draga ykkur út. Það ræði. Hvernig líst þér á að fara með allan hópinn í Súsivesli fyrir alltaf 10 manns? Bara rosalega vel. Það eru glæsilegt guðlög. Ég ætla að senda ykkur í hádegisverð á morgun, Súsibærin Suðurlandsbraut. Robert. Ég sendi nafnið þitt og allar helstu upplýsingar. Þið mætið segja galvaskur hópurinn á morgun og ég segi bara að vera ykkur á góðum. Takk fyrir kjala. Dominós er rífandi stoltur styrtaraðili körfuboltans á Íslandi. Sjáumst að leik í Dominós deildum karla og kvenna í körfubolta. Dominós. Býður 20% afslátt af nikotínel mitt, æsmitt og spermitt í óktóber. Líf og heilsa, við hlustum. Íslenskur mozzarella ostur. Saffran. Alla virka dag. 22. Riki G. Á FM 957. Í boði. Sjóðbóttjóðum smart. Þeir staðir. 1. 5.30. 5.30. Sjónsson frá hresingarskáminu hérna. Ég var þó eftir að stíja á hann í pollaliði í vinnu. Leðlegt mál, en Brans Jónsson Junior redda því. Hresingarskjald.